E te iwi, nō tātou te whiwhinga nui kua hau mai ki te whare, ko te taniwha hikuroa o te ao pāpāho Māori, ko te pou whakatairanga anō i te reo Māori, ko Waihoroi Shortland. E te pāpā, te Waihoroi, nau mai hoki mai ki tō papa, ki tōu anō whare kōrero hoki. Tēnā koe ko, he mea nui te hoki mai ki te mīharo anō, ki te wāhi i tupu ake i te kaupapa, ā, me te aha, i whai ringaringa ai tēnei momo i a au nei i taua wā, ā, ki te kōkiri i te ao Māori. Ā, ka titiro atu ana ki a koutou i te rā nei, ā, ka puku te uma, ā, o mātou, ā, i para i te huarahi. Kua ea! Ka mātaki ake ko kī mai āe, ko kī ake i roto i a mātou āe, kua ea te takahi roa, ā, mō te reo te take. Kāre pea i kō atu i tērā mihi āu. Mai ki a au, ki a au, ā, kua waimaria ki te noho ki tō, ki ō rekereke, ā, i ngā tau. Ana, anei anō mātou e whaiwhai nei i te ara i parahia e koutou i te wā i a koutou. Ā, e whai tonu ana kia wāhi tata atu ki te taumata i oti i a koutou, hoi anō rā, e tika ana te kōrero, nō mātou te whiwhinga nui, ā, i whai wāhi atu ai ki a koutou. Mō ngā kaupapa o te reo nei, i hoki tata mai au i te ahiahi nei i te kura reo, ā, i Rotorua, ā, kua 30 tau au i whaiwhai ai i ngā kura reo mai taku oro whakatūranga ki te, ki Te Taura Whiri, ā, hei whai atu i taku matua i a, i a Tā Kīngi Īhaka, ka wātea te, te tūranga i mua i tōna, i, i, i muri i tōna, ā, matenga, ā, ka tukua mai ki a au. Ā, ka whiwhi ko au. Mai reira, ā, ka taki whai haere atu au i ngā tino taniwha o te wā. Ināianei, ā, i te rā, i, i tēnei rā, ā, ko Haua anake o mātou i tae ki te kura o Rotorua, ā, ka rongo koe i te mokemoke. Ā, i te haere mai a Tīmoti ki te kura, i te mutunga, ā, kīhai i tae mai, engari, ā, koirā pea tētahi o ngā mea ka hoki mai ki tēnei momo i a mātou nei, ā tōna wā ka mahue mātou. Ā, i ō mātou hoa, ā, ko wai ka hua, ko wai ka tohu, ā tōna wā ka mahue i a mātou. Ko te mea e kite ana au, i roto i te kura o tēnei wā, e kore te kura, o e kore te whai o te reo i i tīmatahia ake i roto i ngā kura reo i ngā tau ki muri, e ngaro, nā te mea kei te purua mai ngā tūranga. Kei reira te te tai hou, ā, me te titiro atu, te katoa o rātou i whai ringaringa mātou ki te ārahi mai, ināianei, ā, kua Kua, kua, kua hikina ake e rātou te mānuka, ā, kua riro mā rātou e taki ngā mahi. Nō reira, kua mahue ki te wāhi pai, ā, kāore ōku māharahara, ā, ki ngā whakatupuranga e whai mai ana, ā, i ngā āhuatanga o te kura reo, ā, e, e tupu tonu ai, e, e pakari tonu ai. Ā, me te āhua o ngā tauira kāore anō i rerekē, ā, Tērā he wā, ā, ā, e mahara tonu ana, e kōrerohia ana i tēnei, ā, kura reo. Ā, i kī atu ngā, ngā kai, ā, taki i te kaupapa, me he, kahore au i haere mai ki konei ki te ako i te tangata kore reo. Koutou kahore reo, haere e hoki. Ērā momo kōrero. Ināianei ko kore te, tērā kōrero e whiua, nā te aha, nā te mea ka kapo koe i te katoa e hiakai ana ki te reo. Ā, nā, ka oti ake pea i te, i a au nei, ā, ko tae ki tēnei taipakeketanga, ki tēnei koroheketanga, ina taea, ā, kia, ina pai te Atua, ki te homai e 20 atu tau mōku ki te mahi nui mō te reo te take, ka pau i a au tērā tāima ki te tuku i ngā taonga i whiwhi ko hau. Nā te mea, ā, ko tēnei whakatupuranga i a au nei, te whakatupuranga i waimaria kia whiwhi taketake ake. Koia. Ā, ngā tāngata kei mua i a au i ēnei rā, i a mātou i ēnei rā, ko te hunga i tī, i ākona te reo. Ā, kua, kua memeha haere te, tēnei, tēnei āhua i, i a, i a au nei. Engari, ā, tērā anō, ā, tētahi tai kei te whakaeke mai i tupu taketake ake i roto i te reo. Ā, te, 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 te whakatupuranga o te kōhanga reo, te whakatupuranga o te kura kaupapa Māori, ā, he whaka, Koutou, ko ngā mea i ako, engari ko ā koutou tamariki ngā mea ka taketake te reo. Koia. Ana e tika ana kia pērā, ki a au he utu tērā me utu e te reanga pēnei i a au nei i waimaria i te hunga pēnei i a koutou i waimaria i te kōhanga reo, ko te utu nui, ko te oati nui, ā, me, me koke tonu ēnei ngā, ngā mea i puta i ngā kaupapa pērā i ērā rā, me whai tonu tātou kia, kia whai i te tauira i oti i a koutou, he utu nui tērā, me tuku tonu ko te reo ki ngā tamariki, ahakoa pēhea. Hoi anō rā, e rewa ana taku ngākau i te rongo i ō, i ō tirohanga ki tō tātou reo, i te tōnui o ō whakaaro ki te reo, ki te āpōpō o te reo me taku whakapono nui. E kore, e kore, ka 20, ka koni atu i te 20 anō ngā tau ki a koe. Tirohia te pakari o te tinana, taitamariki tonu o te hanga. Koe anō rā kia, kia tahuri ake tāua ki tētahi anō kaupapa e whai pūkenga nui nei koe, ko te ao pāpāho tonu. Ā, i tēnei wiki nei, kua, kua tae te wā e kōrerohia ai te hanumitanga o Te Reo Tātaki me Te Reo Irirangi o Aotearoa ki te taumata, ā, o te komiti whiriwhiri. He pēhea nei ō whakaaro ki te kaupapa rā ka tahi ka rua, me aha e tika ai te tiakina mai o ngā kaupapa Māori ki tēnei pou pāpāho tūmatanui hou nei? Kua kite tātou i te tahuritanga o ngā kaiwhakahaere i aua kaupapa ki te, ki te hāpai ake i te āhua o ngā take Māori kei mua i a rātou. Te aro atu kia paohotia mai roto i te, i te reo tātaki, i te reo irirangi ā-motu. Nō reira, kāore au e kite ana i te raru o te ranunga o ērā mea e rua, kua eke kē pea te wā. Ko te mea e raruraru ana au, ka, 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 Ka takoto nei he kaupapa kahore anō i tū, ko tīmata tētahi taha o te Pāremata ki te kī, ka uru mai mātou, ka unuunuhia katoa e mātou ēnā āhuatanga. Koirā te tohu kahore anō tēnei motu i ako. Me pēhea te tiaki i te taonga o te pāpāho, te taonga e whai painga ake ai ngā take o te ao Māori i roto i te whānuitanga. Engari, ko tētahi atu anō, kua roa au e kōkiri ana, kua eke noa atu te wā me noho te kaupapa reo irirangi Māori me te kaupapa pouaka whakaata Māori ki te wāhi kotahi. Ko rāua e tika ana, kua whakamoea noa atu i mua atu i tēnei. Nā te mea, ko, ko ngā reo irirangi o te ao Māori, ngā ringaringa, ngā taringa, ngā kanohi o te ao Māori puta noa i te motu. Ko te paoho nui kei roto i te pouaka, i te reo tātaki, i te pouaka whakaata Māori. Nō reira e tika ana rāua, rātou, kia whakahuihuitia, kia whāngai tētahi i tētahi. I te mutunga hoki, koirā te whakatau mō te, mō, mō, mō ngā kaupapa matua nei. Kia riro rāua ki te wāhi whāngai ai i a rāua, ā, kia, kia hanumi ai, ā, kia, kia rite ai. I reira kua whiwhi tērā ao paopaoho i te rahi o te pūtea. E tika ana, ko te mea Māori anō hoki, kua roa noa atu. E tika kē ana ko tātou kei mua i tērā. Ko kōrero noa atu te ao Māori mō tērā āhua. Ā, kei te āhua raruraru au whakaaro nei e te Minita Whanake Māori, e te Minita Whakapaoho, he aha koe e tohe nei i tērā, kahore anō te mea Māori i taea e koe te ranu. Ā, engari he wero noa iho tērā nā te mea i, e mōhio ana au, i roto i te ao Māori nei, kei te noho wehewehe tonu tātou. E kore ngā reo irirangi i ētahi wā e pai, kei ngaro ko tō rātou mana, e kore te reo tā, tātaki, te pouaka whakaata mā, Māori pea e pai, kei riro ko tōna mana, ā, engari ko te hua, ina whakakotahingia e koe aua tikanga, ko te pāpāho kē ka hua. Ko te pā mahi pāpāho kē, kaua e noho ki te ao i whakarērea mai e mātou, e ngā mea i mua i a koutou, Takahia he ara hou, mahia he mahi hou, whakairihia he whāinga hou ki te tuanui o te, o te whare o te ao pāpāho. Koinā te wero kei mua i a koutou. Kua rite koutou i a mātou te, te poipoi atu, ināianei, tīkina te mānuka, hikina. Kia ora rā koe e te pāpā. Me pono au, mēnā i a au te mana whakatau, kua noho noa tāua ki te kōrerorero ao noa, pō noa, hoi anō rā, ā, kua eke tēnei wāhanga ki a tāua, engari e mihi nui atu ana te ngākau nāu i rangatira ai a Te Karere i te hāora nei, ā, i ō kura kōrero, ā, i tō pūnenga, i tō tae ā-tinana mai ki tēnei whare, ki te whakamahana anō i tēnei whare. Nā reira, e mihi nui atu ana ki a koe, kai taku pāpā. Tēnā koe, he oranga ngākau te tae mai anō ki te kāinga. Kia ora, kia ora rawa atu koe, Pā.